Forsenda þessa bandaríski smásölurisinn Costco hefjir starfsemi hér á landi er leyfi fyrir opnun bensínstöðvar við Korputorg. Fyrirtækið hefur þegar fengið leyfi fyrir verslunarekstri en skipulagsráð á enn eftir að taka afstöðu til hugmynda eldsneytissölu. Formaður skipulagsráð segir nauðsynlegt að taka tillit til þess að þegar eru 74 bensínstöðvar á höfuðborgarsvæðinu. Kjartan Hreinn Njálsson. Á síðustu mánuðum hafa fulltrúar Costco fundað með yfirvöldum í Garðabæ og Reykjavík, en fyrirtækið hefur lýst áhuga á að opna verslunu Kauptúni, steinsnan frá IKEA og á Korputorgi. Málið hefur verið litið jákvæðum augum í iðnaðarráðuneytinu. Costco ein stærsta smásölukeðja heims og rekur yfir 600 verslanir í 10 löndum. Heildar tekjur fyrirtækisins á síðasta ári voru 11.000 milljónir króna eða rúmlega sexföld landsframleiðsla Íslands. Í umsögn umhverfis og skipulagssviðs Reykjavíkurborgar fyrirhugaða verslun Costco á Korputorgi kemur fram að hugmyndirnar séu samræmi við aðal- og deiliskipulag. Í fyrirspurn vegna málsins kemur fram að Costco hafi huga á að koma sér fyrir í 12 til 6000 fermetra rými. Ef eitthvað þú sendar undir svona magnvöru fyrirtæki eins og þetta fyrirtæki Costco og þá var það Korputorg. Þannig að það var tekið jákvætt í það út frá skipulagslegum forsendum. En þar með ekki öll sagan sögð. Costco hefur áhuga á að hefja rekstur bensínstöðva hér á landi. Þetta eru sjálfsafgreiðslustöðvar, svokallar fjölorkustöðvar sem munu selja bensín, rafmagn og jafnvel metan. Heimildi fréttastofu herma að fjölorkustöðvar hér við Korputorg séu forsenda þess að Costco komi hingað til lands. Skipulagsráð á eftir að taka afstöðu til málsins. Það má því segja að framtíð Costco á Íslandi sé í höndum borgaryfirvalda. Urmull eldsneytisstöðva á höfuðborgarsvæðinu. Hvergi í Skandinavíu að finna jafn margar bensínstöðvar miðað við höfðatölu og í Reykjavík. Ég held að séu hérna höfuðborgarsvæðinu ein bensínstöð á hverja 3000 íbúa en í Kaupmannahöfn það ein bensínstöð á hverja 20.000 íbúa. Það fáránlega mikið af þessu. Nákvæmlega þess vegna voru ekki tilbúin að bara segja 1, 2 og 3 já. Og ef hún að selja metan og vetni og rafmagn og svona, þá vill maður ekki útiloka það og maður vill heldur ekki útiloka samkeppni inn á olíu- og bensínsölumarkaðunum svona fyrirfram. Þannig að við þurfum að fá þess meiri upplýsingar. Í samtali við fréttastofu í dag sagðist Valgeir M. Baldursson, forstjóri Skeljungs, fagna aukinni samkeppni á eldsneytismarkaðunum. Von á niðurstöðu umhverfis- og skipulagsráðs seinna í vikunni. Smásölukeðjan Costco hefur huga á því að opna risaverslun og bensínstöð á Íslandi og leitar nú eftir því við ráðuneyti að fá undanþágur fyrir starfsemina. Costco vill flytja inn og selja ferskt bandarískt kjöt, auk lyfja og áfengis. Tveir staðir koma helst til greina, annars vegar í Kauptúni í Garðabæ eins og Morgunblaði greindi frá fyrir í mánuðinum og svo Korputorgi eins og Bylgjan sagði frá í dag. Já, mér hugnast nú bara í fyrst og fremst vel að fá versluna til Íslands. Þar sem að við gætum þá séð fram á lækkað allt og hátt vöruverð á Íslandi og meiri samkeppni og auðvitað væri það plús ef að þessi verslun kæmi til Garðabæjar. Í Garðabæ bíða menn eftir teikningum að svokallari fjölorkustöð þar sem Costco vill selja bensín, rafmagn og jafnvel metan. Skipulagsráður Reykjavíkur bíður eftir sömu upplýsingum hvað varðar Korputorg. Skipulagsráðið hefur þegar samþykkt að Costco fái að starfrækja verslun á Korputorgi. Við teljum að þessi kapp nógu sjálf sér að bensínstöðum hér á höfuðborgarsvæðinu. Þannig að við höfum tekið okkur smá tíma í að hugsa þá og fáum betri upplýsingar hjá þeim hvað það sem að þeir kalla fjölorkustöð. Vöruverði Costco almennt ódýrara en í öðrum búðum en þeir selja meira magn í einu og gegn því að kaupendur séu í viðskiptamannaklúbbi. Hugmyndin að baki Costco að bjóða allt frá bíldekkjum yfir í golfsettið, alla matvöruna og lyf og áfengi. Til þess að það sé hægt á Íslandi, þá þarf að breyta hans í mörgum lögum og reglum. Og einmitt vegna þess hafa fulltrúar Costco sendt inn fjölmörg erindi í ýmis ráðuneyti og fundað í dag með fólki úr stjórnsýslunni. Og það eru ýmis ljón í veginum, eins og að breyta áfengislöggjöfinni. Samkvæmt heimildum fréttastofu vilja fulltrúar Costco einnig fá undanþágu frá banni við innflutningi á fersku kjöti, auk krafna merkingar og matvælum. Á móti hafa þeir sýnt áhuga á að selja íslenskan fisk í verslunum sínum erlendis sem eru fleiri en 600. Iðnaðar og nýsköpunarráðherra hefur hitt fulltrúa Costco oftar en einu sinni en sagðist lítið geta tjá sig viðræðurnar, enda væri þær á borði margara ráðuneyta. Ég sé fyrir mér að við getum látið þetta ganga, já. Það eru augljóslega atriði sem að þarf að vinna úr en á meðan þeir sína þessu eins mikinn áhuga og mér finnst þeir vera að gera, þá eru við tilbúin á þessum enda til þess að gera það sem í okkar valdi stendur til þess að reyna að greiða úr þeim úrlausnarefnum sem að fyrir hendi eru.
og ráðherra fagnar aukinni samkeppni. Þetta myndi væntanlega lækka vöruverði eða það er allavega von mín að svo yrði og ekki síst auka fjölbreytni í vöruúrvali.